Once we start recording, this becomes telepathic. พอเราเริ่มบันทึกเป็นการสื่อสารตรงทางจิตทันทีนะคะ It's not psychic. It's quite higher than that. ไม่ใช่เป็นการสื่อสารกันแบบทางจิตอย่างที่คนบนโลกเข้าใจกันมันสูงกว่านั้น This begins to become a communication that most people on Earth know nothing about yet. เป็นการสื่อสารที่คนบนโลกยังไม่รู้จัก It's one they knew once long ago and were made to forget. แต่เป็นสิ่งที่พวกเราเคยรู้จักมานานมามากแล้วนะคะแต่ตอนนี้ลืมมันไปแล้ว Now, this is the spherical being, the Atma, what people on Earth call soul, that's hovering above your body now. That's who you really are. พลังงานรูปทรงกลมนะคะที่ลอยอยู่ในร่างกายของเรานั่นแหละค่ะที่เราเรียกว่าโซลหรือจิตวิญญาณนั่นคือตัวตนที่แท้จริง It looks like what's on the front cover of the Say Ray's agenda book. อยู่เหมือนในบนหน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway To me, that's much more impressive image of a being than a body or an astral body that looks human, that's transparent. This is not what we're doing. เอ่อ ภาพนั้นนะคะเป็นภาพที่ทำให้เรานั่นแหละค่ะว่าเป็นตัวตนที่แท้จริงนะคะไม่ใช่ร่างกายของเรานี่คือสิ่งงานที่เรากำลังทำกันอยู่ What you are is what you are. เราก็คือเรานะคะตัวตนที่แท้จริง It should be common knowledge on Earth, but it's not. ควรจะเป็นความรู้ทั่วๆไปสำหรับคนบนโลกนะคะแต่ตอนนี้มันยังไม่ใช่ Because people on Earth are not taught anything about this growing up by anybody. เพราะคนบนโลกยังไม่เคยได้รับการสอนนะคะสิ่งต่างๆเหล่านี้จากใครเลยแม้แต่คนเดียว When I speak of being taught something, I don't mean learning information on a blackboard or in a textbook or data. This is real knowing, direct perception. ที่สกอตพูดหรือบอกหรือสอนนะคะไม่ได้เป็นการเรียนรู้จากกระดานดำกับเขียนจากช็อกนะคะแต่เป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์ตรงรู้ได้ด้วยตัวเอง And this occurs when fear is turned off. สิ่งนี้จะปรากฏขึ้นได้เมื่อเราถูกวางความเมื่อปิดความกลัวลง And fear is turned off by friends who I co-create with who are not from Earth, and we'll get to that in a moment. ความกลัวนี้ถูกปิดไปโดยเพื่อนของสกอตนะคะ We do not, let me put it this way, secondary and primary implants and what they are cannot be removed by anybody on the planet in the atmosphere of Earth. ตัว secondary implant นะคะหรือ primary implant ไม่สามารถเอาออกได้ในบรรยากาศของโลก Because Earth has a negatively impacted atmosphere, and people on Earth, that meaning everyone, is subconsciously implanted with some type of misdirecting fear. เพราะบรรยากาศของโลกเต็มไปด้วยพลังงานลบหรือเรื่องลบนะคะและคนบนโลกของเรามีจิตใต้สำนึกที่เต็มไปด้วยความกลัว Anything of a negative nature, including fear, does not work with beings who remove secondary implants. ตัวความกลัวตัวนี้นะคะเป็นสิ่งที่ผู้ที่มาเอา implant ออกให้เราเขาไม่มีเลย Everything done by human beings to human beings since people started living on this planet goes back 65 million years since the dinosaurs were made extinct. สิ่งต่างๆที่คนบนโลกทำกันเอาไว้นะคะตั้งแต่ย้ายถิ่นฐานมาอยู่บนโลกใบนี้ย้อนกลับไปตั้งแต่สมัย65ล้านปีตอนไดโนเสาร์สูญพันธุ์ This is a history people don't remember on Earth. They've completely been made to forget all about this. เป็นประวัติศาสตร์ที่คนบนโลกลืมไปโดยสิ้นเชิงนะคะ Which suggests that something was done to the people that are on Earth right now at some point in galactic history that put them on Earth with no memory. มันเป็นสิ่งที่เราต้องตามไปดูที่ประวัติศาสตร์กาแล็กติกนะคะที่พวกเราจำอะไรไปไม่ได้เราต้องกลับย้อนไปดูที่ประวัติศาสตร์ People are born not knowing how they got here. They grew up not knowing how they got there, where they came from, why they exist, or what their destiny is all about. คนบนโลกเกิดมาโดยไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมนะคะแล้วดำรงอยู่เพื่ออะไรและจะไปไหนต่อนะคะและยังไม่รู้จุดประสงค์ของการดำรงอยู่ Because people on Earth have nothing else to compare it to, they consider that as normal. It's not. เพราะคนบนโลกไม่มีให้เปรียบเทียบกับใครนะคะเลยคิดกันว่าพวกเรามีชีวิตอยู่กันปกติจริงๆแล้วมันไม่ปกติเลย What is called disclosure has to do with beings from other worlds compelling world leaders to tell the truth about their existence.
disclosure นะคะก็คือเป็นสิ่งที่ being ต่างดาวเนี่ยเขามาเหมือนกับบังคับให้รัฐบาลโลกของเราเนี่ยออกมาเปิดเผยความจริง This means telling all the people on earth. หมายถึงว่าให้บอกความจริงกับทุกคนบนโลก The most highly classified, a second kind of government that was brought into existence after World War II, is being compelled to tell the truth after 70 years. More than that. รัฐบาลclassify หรือรัฐบาลลับของโลกนะคะพวกเขาถูกบังคับนะคะบอกให้ออกมาเปิดเผยความจริงที่ปิดบังเอาไว้มา70 ปีให้กับคนบนโลกได้รู้ Disclosure has begun in the United States officially. Congress has passed laws that are interviewing top classified people between NASA scientist panelists and NSA panelists, and they're starting to talk about what they really know. disclosure ได้เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วที่อเมริกา สภาคองเกรสทั้งหลายเขาได้ออกกฎหมายมานะคะและหน่วยงานองค์กรต่างๆเนี่ยเขาก็ได้มีการเริ่มต้นที่ค่อยๆเปิดเผยออกมา The only thing that keeps them or has kept them from doing it before now is fear. ก่อนหน้านี้พวกเขาไม่ออกมาเปิดเผยมีสิ่งเดียวก็คือความกลัว Not a fear they're conscious of, it's subconscious. ไม่ใช่เป็นความกลัวที่พวกเขารู้ตัวนะคะแต่เป็นความกลัวที่เกิดจากไม่รู้ Certain leaders on Earth have been told that disclosure must take place from leaders to the people of this planet. Or if they don't do it by a certain time, it will be done for them without their assistance. ผู้นำโลกนะคะถูกบอกให้มาเปิดเผยความจริงให้กับคนบนโลกได้รับรู้ในช่วงเวลาที่กำหนดไว้ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วฝ่ายต่างดาวฝ่ายดีเขาจะมาทำการเปิดเผยให้ It's necessary because otherwise the way people are misdirected, that means political leaders and religious leaders, they will destroy life on this planet. It's inevitable. จำเป็นที่จะต้องมีการให้เปิดเผยความจริงนะคะไม่เช่นนั้นแล้วผู้นำรัฐบาลหรือผู้นำโลกหรือผู้นำศาสนาจะทำลายล้างโลกกันเอง Fear is negative, it's artificial, and it makes people make decisions that are destructive only. เฟียเป็นพลังบอกเป็นเรื่องของพลังงานลบนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการทำลายล้างทำให้ตัดสินใจผิด People from other worlds, many of them human, are not going to tolerate people on Earth blowing this place up. That would be harmful to life beyond Earth, and that will not be allowed. คนบนโลกบนดาวอื่นเขาจะไม่อนุญาตให้เขาจะไม่ยอมให้คนบนโลกระเบิดดาวของตัวเองและจะมีผลต่อชีวิตต่างๆที่อยู่ที่ดาวอื่นด้วย This is all good, honest, constructive information, but it's more than that. It's about what you once knew for yourself. สิ่งที่มาบอกนะคะเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ช่วยให้ทำให้เราเข้าใจนะคะและสิ่งต่างๆเหล่านี้เราควรจะรู้ได้ด้วยตัวเอง People on Earth by themselves will not survive where they're headed on their own. They have to begin to awaken to a much greater universe, a greater God, and respect life in the entire multidimensional creation. It is required. ถ้าเราปล่อยให้คนบนโลกอยู่กันเองแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะเราก็ถึงจุดที่จะทำลายล้างกันเองนะคะจึงมีความจำเป็นที่คนบนโลกต้องรับรู้ความจริงว่ามีชีวิตอื่นอยู่นอกโลกนะคะ There's no future in space travel for China and Russia and the United States fighting over the spoils of other people's territory. This will never take place because space is already occupied by far more advanced races. This is going to be quite a shock to people on Earth. ในอวกาศนะคะไม่มีที่ว่างให้ประเทศจีนรัสเซียหรืออเมริกานะเข้าไปทำอะไรบนดาวต่างๆนะคะเมื่อไหร่ที่คนบนโลกได้รับรู้ความจริงนี้ก็คืออาจจะตกใจกันได้ And people on Earth finally understand or brought to understand just how vast life is out there. Earth has a lot of catching up to do. โลกนะคะคนบนโลกยังต้องมีอะไรเข้าใจถึงความยิ่งใหญ่ของจักรวาลอีกเยอะเลยนะคะยังมีอะไรต้องเรียนรู้อีกมาก If we were really alone in the universe, everybody on Earth would be dead already from nuclear war. That has been stopped many times. ถ้าเราอยู่กันเป็นเพียงลำพังบนโลกนี้นะคะป่านชนี้พวกเราคงโดนระเบิดนิวเคลียร์ไปหลายครั้งแล้วนะคะซึ่งระเบิดนิวเคลียร์ที่ผ่านมาถูกหยุดไปหลายครั้ง During the former Cold War between the Soviet Union and the United States, they actually pushed the button 12 separate times to annihilate the planet, and their launch computers in both countries were shut down from space, not by people on Earth. ในช่วงสงครามเย็นระหว่างอเมริกากับรัสเซียนะคะได้มีความพยายามที่จะกดปุ่มระเบิดนิวเคลียร์12 ครั้งในช่วงเวลาต่างกันแต่ทั้ง12 ครั้งนั้นได้มีการปิดสัญญาณออกนอกโลก
So if you have an understanding now of how beings from other worlds see Earth people, they know that Earth people have been made to forget almost everything, and they also know that Earth people were once part of them. ในส่วนของต่างดาวนะคะที่เขามองลงมายังโลกของเราเขารู้ว่าพวกเราคนบนโลกน่ะลืมอะไรไปหมดแล้วนะคะแต่พวกเขาก็รู้ว่าพวกเราเคยเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเขาเหมือนกัน That's why if I ask you how old you are, I'm not talking about your physical body. เวลาที่ก็ถามว่าเราอายุเท่าไหร่นะครับเลยไม่ได้หมายถึงร่างกายนี้นะคะว่าอายุเท่าไหร่ You are a spherical energy being. This is not เรา known to people on Earth yet. It's called the Atma by more advanced spacefaring races. เราคือพลังงานที่มีลักษณะกลมนะคะซึ่งต่างดาวเขาเรียกว่าแอตมา People on Earth call it soul without knowing what it is or where it is, even what it even looks like, and it's what they are. คนบนโลกเรียกว่าจิตวิญญาณโดยที่ยังไม่รู้เลยว่าจิตวิญญาณมีลักษณะแบบไหนและเป็นยังไง Bodies can come and go, they're a dime a billion. The Atma cannot be destroyed. It isn't physical matter. It's not atoms, it's not electrons, it's not radioactive material. ร่างกายเกิดมาแล้วก็ตายไปนะคะมีชีวิตได้เป็นพันล้านร่างกายนะคะแต่แอตมานี่ไม่เคยตายเพราะไม่ใช่เป็นพลังงานใดๆเหมือนกับพลังงานทางโลกเลย It's not DNA, it's not molecules, it's not atoms. It is an energy that supports those things, behind those things. ร่างกายตัวตนของเรานะคะไม่ใช่ DNA ไม่ใช่โมเลกุลไม่ใช่อะตอมนะคะเป็นพลังงานที่อยู่นอกเหนือจากพลังงานตรงนี้ It is actually one living power in the entire multidimensional creation. เป็นพลังงานเดียวที่ดำรงอยู่ในทุกสรรพสิ่ง To contact or connect with the primordial energy of life, a person needs to work with the first half of the word human or hue hidden in plain sight. การเชื่อมต่อกับพลังงานที่ดำรงอยู่ในทุกสรรพสิ่งโดยเป็นพลังงานแรกในเสียงแรกนะคะจะต้องมีการเชื่อมต่อกับพลังงานที่อยู่ที่เป็นคำแรกที่ซ่อนอยู่ในคำว่า human The reason for this is simple. เหตุผลง่ายๆค่ะ This opens a door in the pineal gland in the center of the brain. เป็นการเปิดดอร์เวย์นะคะที่ต่อมไพเดียวของเราที่อยู่ในสมอง A conscious doorway between you, that you've been made to forget, the spherical you that is not a physical body, and the brain and body you grew up with. It starts to bring enlightened awareness to you on Earth. เป็นการเชื่อมต่อจากตัวตนที่แท้จริงของเรานะคะก็คือเป็นพลังงานมายังร่างกายของเราได้มีการเชื่อมต่อประสบการณ์ของการตื่นรู้และจดจำได้มายังร่างกายนี้ So everything people have done to people, wars, Rome, throwing people to the lions, the murders, the wars, the abuses to life and animals, it's all recorded inside the atmosphere of Earth. And it stays there. It does not go out in space. ทุกสิ่งที่คนทำกับคนบนโลกทำกับสัตว์นะคะสงครามหรือสิ่งอะไรต่างๆนะคะทุกสิ่งยังถูกเก็บไว้ในสนามพลังงานโลกไม่ได้ออกไปนอกอวกาศ So we do not attempt, nor do the people who know how to do this, attempt to remove them inside planet Earth's atmosphere. ดังนั้นเราจะไม่มีการพยายามเอาอิมแพลนต์ออกในสนามบรรยากาศของโลก The technology to clean up planet Earth's atmosphere, its water, and everything else is old and ancient to people from other worlds. เทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้นะคะที่ต่างดาวเขาใช้กันอยู่เนี่ยนะคะเทคโนโลยีที่เก่าแก่ดึกดำบรรพ์แล้วนะคะไม่ได้เป็นสิ่งใหม่ And what are called anti-gravitics drive systems of craft that move among the stars is ancient, many millions of years old, not new. แรงโน้มถ่วงนะคะที่ทำให้ยานเนี่ยขับเคลื่อนได้เป็นเทคโนโลยีที่เก่าแก่ดึกดำบรรพ์มาแล้วนะคะไม่ได้เป็นสิ่งใหม่เลย Yes, this is part of secondary implant removal. It's the preparation. ให้แรงต้านโน้มถ่วงนะคะเมื่อกี้ขอโทษแล้วก็ส่วนนี้ที่พูดมาทั้งหมดก็คือเป็นส่วนหนึ่งในการเอา secondary implant ออกนะคะ There are two couples that I introduce people to, not from Earth. They do not have subconscious minds. They aren't implanted. They did not grow up on Earth. คู่สามีภรรยา2คู่ที่สกอตแนะนำให้รู้จักนะคะพวกเขาไม่มี implant นะคะและไม่ได้เกิดบนโลกใบนี้ The body you see here, I was stuffed into it without my permission when it was 3, and I had to work through all of this in order to do the work I'm doing now.
สกอตเองถูกบังคับให้บังเกิดอย่างร่างใบนี้ร่างนี้ตอนอายุ3 ขวบนะคะแล้วก็จะต้องมีการฝึกฝนผ่านอะไรต่างๆมามากมายเพื่อมาทำงานในวันนี้ได้ Took almost the entire lifetime just to get to this point. ใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตนะคะจนถึงจุดนี้ได้ And then I had a choice once I was free of these things to stay in revenge for why it was done to me and where, or to create with the source behind all life something new, something that will help change this. สกอตเองนะคะเมื่อได้รับรู้ความจริงต่างๆเหล่านี้ก็เป็นทางเลือกว่าจะแก้แค้นในสิ่งตัวเองถูกกระทำมาหรือช่วยกับเบยิ่งต่างๆเพื่อช่วยในการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่นี้ There are two couples, Shantial and Tonaltial, and Dantiam and Lamtiam. Those are their names. มี2 คู่นะคะก็คือชอนทิลทูโนทิลกับตอนเทียมแลนเทียม Shantial and Tonaltial are standing beside you where you're sitting right now. ชอนทิลทูโนทิลอยู่ข้างๆคุณหมูตอนนี้นะคะ They're showing you about 6 foot tall, young, about 36-year-old, very, very perfect body forms with long hair to their shoulders, Galactic Alliance uniform on, slim-fitting single-piece uniform, blue-gray material. เพราะทั้งคู่นะคะสูงประมาณ6 ฟุตมีร่างกายกระชับสมส่วนผมยาวประบ่าใส่ชุดกาแล็กติกเป็นชุดเดียวกันเป็นชุดติดกันนะคะสีน้ำเงิน Do not consider them just extraterrestrials from another planet. They're also considered master teachers. พวกเขาไม่ได้เป็นเพียงต่างดาวนะคะแต่พวกเขาคือเป็นมาสเตอร์ Okay, we're back on. They're also considered master teachers. ทั้งคู่เป็นเขาเรียกว่าเป็นมาสเตอร์ทีเชอร์ They look to be about 36, showing you perfect energy forms that look human, but they're pure energy. พวกเขาแสดงร่างกายที่เป็นพลังงานอายุประมาณ36 ปีให้คุณหมูดู What happens when they're near is you start to go into the trance state we call sleep. You put that body in that same thing every night when you go to sleep. ทุกคืนเวลาที่คุณหมูหลับนะคะคุณหมูก็ทำแบบเดียวกันนะคะก็คือพอร่างกายหลับเราก็ส่งออกร่างกายทางพลังงานของเรา It's amazing to me that people on Earth can be so masterful in running bodies, which is a very complex process, and yet not remember how they're doing it. มันน่าประหลาดใจมากเลยสำหรับสกอตนะคะที่คนบนโลกเนี่ยสามารถจะควบคุมร่างกายที่มันซับซ้อนมากแต่ว่าเราคิดว่าเราไม่รู้วิธีการควบคุมร่างกายนี้เลย Okay. So what this is about getting that awake, getting that recovered, the ability to know for oneself. นี่คือการที่เราจะกลับไปทำความรู้จักการกลับไปเป็นตัวตนที่แท้จริง So this is a doorway through the hue for helping people to recover what they were made to forget. นี่เป็นดอร์เวย์นะคะทำงานกับฮิวเพื่อให้คนบนโลกได้จดจำสิ่งที่เคยลืมไป Secondary implants contain torture, death, and terror, and suggestions like you'll be killed again if you try to remember who you are, but they are not your experiences. Secondary มันเต็มไปด้วยของความโหดร้ายความทรมานความป่าเถื่อนแล้วก็คำขู่ต่างๆว่าจะฆ่าให้ตายอีกครั้งหนึ่งนะคะแต่ทั้งหมดไม่ใช่ประสบการณ์ใดๆของคุณหมูเลย So we will go beyond the atmosphere of Earth out in space. It's not a cold, dreary place. There's no oxygen, but it's really a white, golden light everywhere when you're out of your body looking at it. เราจึงต้องมีการไปทำกันที่นอกบรรยากาศโลกนะคะซึ่งที่นั่นไม่มีความหนาวไม่มีความเย็นนะคะแล้วก็เต็มไปด้วยแสงสีขาวทอง There isn't any nuclear material in this omnipresent, what looks black in a Hubble Space Telescope image to human eyes, which can only see a small band of light. To you, out of body, it appears like a white golden field of light everywhere. It's not black at all. ในสนามพลังงานของพระผู้สร้างไม่ได้เป็นพลังงานนิวเคลียร์นะคะแต่เป็นพลังงานที่คนบนโลกเห็นว่าเป็นความดำมืดแต่จริงๆแล้วถ้าเรามองด้วยแอตมาจะเห็นว่าทุกอย่างไม่ได้ดำมืดแต่เป็นเต็มไปด้วยแสงขาวทอง What people are afraid to remember so far is that energy out there that's everywhere in the multidimensional creation, little galaxies create electromagnetic fields to float in it. เป็นสิ่งที่คนบนโลกกลัวนะคะที่จะรู้จดจำได้เป็นพลังงานแสงสีขาวทองนี่ราคาที่อยู่ในทุกมิติทุกดิเมนชันเลยนะคะและเป็นพลังงานที่กาแล็กซี่ลอยเล็กๆอยู่ในนั้น The most advanced scientists on Earth know that is not, there's no oxygen, but they know it's not a void. They know it's some kind of energy that does not observe the laws of physics.
นักวิทยาศาสตร์ของบนโลกเรานะคะ ตอนนี้รู้แล้วว่าพลังงานที่อยู่ในอวกาศไม่ได้เป็นความว่างนะคะ แต่เป็นพลังงานบางอย่างที่อยู่นอกเหนือกฎฟิสิกส์ So the most advanced races, spiritually and materially, scientifically, understand how to work in harmony with that one power. ซึ่งต่างดาวหรือ being ต่างๆที่เขาวิวัฒน์กันมากๆเนี่ยนะคะเขาเข้าใจวิธีทำงานของสนามพลังงานที่อยู่และสามารถใช้พลังงานนี้มาทำงานร่วมด้วย In fact, we have to work with the most advanced classified scientists called zero point or toroidal energy, or the energy of the universe, in order to go faster than the speed of light or to even know anything out there. จริงๆแล้วนะคะเราต้องทำงานกับเหมือนกับนักวิทยาศาสตร์ของ classify ที่เขารู้เรื่องดีนะคะว่าพลังงานนี้เราเรียกว่า toroidal field หรือว่าzero point energy นะคะเพื่อเราสามารถจะท่องไปในอวกาศได้ Chantil and Tonaltial, if you look with your eyes closed, because then it shuts off the outer input from the earth and opens up your inner vision, you can see there's a spherical being, beautiful, hovering above these physical forms they're showing you. ชันเชียวโซโนเทียวให้คุณหมูดูให้หลับตาดูนะคะเพราะว่าการหลับตาคือการปิดสิ่งรบกวนจากร่างกายทางกายภาพนะคะแล้วคุณหมูก็จะเห็นว่าชอนจิวกับทัวโนทิวก็มีพลังงานลอยอยู่เหนือศีรษะของพวกเขา And then you're looking left and right and you realize you are one of these beautiful spherical beings right between the two of them near the ceiling, looking down on your body. แล้วคุณหมูเองก็หันไปมองซ้ายขวานะคะแล้วก็เห็นว่าคุณหมูเองก็มีร่างกายทางพลังงานแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายเหมือนกับเขาทั้งสองคนลอยอยู่ที่เพดานห้อง And then you realize that out in front of you is this body that looks to be about 36, perfect, thin, trim, flawless in every way. It's the image of pure energy you show others. It's not a physical body. แล้วคุณหนูเองก็แสดงร่างกายของตัวเองที่เป็นร่างกายทางพลังงาน36ค่ะหุ่นกระชับสมส่วนนะคะเหมือนกับร่างกายพลังงานของทุกคนอยู่ในที่นี้ This is as natural as breathing. You've always known how to do this, but no one's ever bothered to tell you or to help you wake this up on Earth. เรื่องนี้เป็นสิ่งที่แบบทำกันได้ง่ายๆเลยเหมือนแค่เราหายใจทุกวันนะคะแต่ว่าคนบนโลกยังไม่มีใครเอามาสอนเรื่องนี้ The master teachers I know from other worlds and other dimensions who I've worked with all my life don't teach on a blackboard. They teach by direct example. อาจารย์ที่สกอตได้มีการเรียนรู้นะคะที่เรียนรู้นอกโลกไม่ได้ในโลกนะคะพวกเขาไม่ได้สอนบนกระดานดำแต่สอนจากให้มีประสบการณ์ตรง There is a pure kind of communication between individuals, not bodies, and the pure energy they're made of that is everywhere. เรามีการเชื่อมต่อหรือพูดคุยกันเนี่ยนะคะระหว่างแอตมาตัวตนที่แท้จริงของแต่ละคนนะคะกับสนามพลังงานที่อยู่ในทุกที่ This is why I call it telepathic, but the dictionary doesn't even describe it properly. They associate it with psychic things. It's not. นี่คือเราเรียกว่าเป็นการสื่อสารทางจิตโดยตรงนะคะซึ่งถ้าเกิดเรามองในพจนานุกรมหรือ dictionary เนี่ยอธิบายมันไม่ใช่ถูกต้องมันไม่ถูกต้องนะคะ Where you originated from was not in the lower worlds of time and space. It was many dimensions above what people on Earth call the void. ต้นกำเนิดของพวกเรานะคะเราไม่ได้เกิดกันมาที่lower world นะคะแต่ว่าต้นกำเนิดของเราอยู่เหนือดินแดนความว่างขึ้นไป The only thing that keeps you or anyone else from remembering how they knew this as natural as breathing is some kind of subconscious fear. สิ่งที่ทำให้พวกเราลืมสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะจริงๆแล้วเราสามารถรู้ได้เหมือนเราหายใจเลยนะคะแต่เราลืมไปเพราะเรามีความกลัว So, when you imagine going to the store, you first picture it, and then your body follows. เมื่อเราคิดที่จะไปร้านค้านะคะเริ่มจากความคิดของเราก่อนพอเราคิดเสร็จแล้วเราก็จึงนำตัวของเราไปที่ร้านนั้น Since people on Earth are not taught by anyone yet openly that when they visualize something, they're looking into the multidimensional creation. They're not making it up in their brain. เพราะคนบนโลกยังไม่มีใครสอนในตอนนี้นะคะเวลาที่เราคิดถึงสิ่งอะไรต่างๆจินตนาการขึ้นมาเราไม่ได้เห็นหรือคิดจากในสมอง The truth is, the brain does not imagine anything. It is not an organ that is designed to imagine. สมองของเราไม่ได้ถูกออกแบบไม่ได้เป็นอวัยวะที่ถูกออกแบบให้จินตนาการ There's a multi-billioned neural circuitry that you, the Atma, run through the pineal gland, the center of the brain. เป็นระบบเราเรียกว่าเป็นระบบไฟฟ้าของในเซลล์ในสมองของเรานะคะที่ให้แอตมาเนี่ยมารันมาควบคุมสมอง It's like a very advanced machine, a biological machine that
was designed over millions of years so that Atmas like you could run higher faculties through it. พวกเราก็เป็นเหมือนแมชชีนนะคะซึ่งถูกสร้างถูกอะไรกันมาเป็นล้านปีแล้วนะคะและแอดมานี่แหละค่ะที่เข้ามารันควบคุมร่างกายหรือแมชชีนนี้ And we're never meant to be stuck in unconsciousness, in amnesia, in bodies. เราเลยไม่ควรที่จะต้องติดหรือติดกับดักนะคะหรือหลับไหลอยู่ในร่างกายนี้ So, when I asked you to imagine just being near the ceiling and look down on your body just to see what it's like, this is just like daydreaming. Everybody knows how to daydream. เวลาที่สกอตบอกให้คุณหมูนะคะลอยอยู่เหนือเพดานห้องเนี่ยนะคะให้ทำเหมือนกับว่าเวลาเราคิดหรือฝันทำอะไรในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยนะคะ So, you're able to do this because it's easy. เราทำแบบนี้ได้เพราะมันง่ายมากเลย It doesn't take any effort, it just takes understanding. ไม่ต้องใช้ความพยายามใดๆแค่ใช้ความเข้าใจ Chantel and Tonal are there beside you in pure energy form of the hue to keep your secondary and primary plants turned off with your sleeping body. But you are awake. ชอนเทลโทนเนอร์เทลอยู่ข้างๆคุณหมูนะคะเพื่อเป็นคนปิดเอาsecondary implant กับ primary implant ให้นะคะในขณะที่ร่างกายคุณหมูกำลังหลับแต่แอดมาตัวตนของคุณหมูกำลังตื่นอยู่นะคะ When you imagine something, what I call creative imagination, I'm not speaking of something made up in the brain because it doesn't come from there. เวลาที่สกอตพูดถึงเรื่องของคำว่าจินตนาการนะคะขอให้รู้ว่าไม่ได้ให้พูดถึงว่าไม่มีสิ่งใดที่จินตนาการจากสมองได้เลย When you look out and imagine anything, what you don't know, and people on earth have been made to forget from fear, is that they're actually looking as an Atma, not the physical eyes, at something that exists in the multidimensional creation. เวลาที่เรามองเห็นสิ่งต่างๆนะคะเป็นเพราะคนบนโลกไม่รู้หรือจำอะไรไม่ได้จริงๆแล้วเป็นการมองจากอาตมานะคะที่มองออกไปในทุกมิติทุกจักรวาล And you can imagine that beings who come here and craft over 80 different races, more than that, although you've not been allowed to know this, they understand this. บีอิงต่างๆนะคะที่มายังโลกของเราเนี่ยเป็น80เผ่าพันธุ์เลยนะคะพวกที่คนบนโลกยังไม่ได้รับอนุญาตให้ได้รู้ความจริงตรงนี้นะคะพวกเขาเข้าใจในการทำงานหรือการจินตนาการนี้ดี Imagine for a moment what Earth would be like if they landed all over the planet and introduced themselves. ลองจินตนาการดูนะคะว่าโลกนี้จะเป็นยังไงนะคะถ้าเกิดพวกเขาเอายานมาลงบนโลกใบนี้และแนะนำให้คนบนโลกได้รู้จัก This would take first neutralizing subconscious fear in world leaders and religious leaders in order to bring about a change like this without rioting and fear and destruction. ต้องเริ่มต้นจากการที่ทำให้ความกลัวเป็นนิวโตรหรือเป็นกลางก่อนนะคะเพื่อไม่ให้ผู้นำโลกหรือว่าผู้นำรัฐบาลหรือคนบนโลกเกิดความกลัว Earth is capable, under the right conditions and unexpected change, to become part of a grand galactic alliance of world systems. โลกของเรานะคะมีอนาคตและเป็นไปได้นะคะเมื่อพวกเราเนี่ยจะถึงวันที่สำคัญแล้วที่เรารู้กันเนี่ยนะคะเราสามารถเป็นส่วนหนึ่งของพันธมิตรกาแล็กติกอันยิ่งใหญ่ได้ Cultures on Earth are not going to create this. It already exists. พวกวัฒนธรรมบนโลกเนี่ยนะคะก็ไม่ได้สร้างจากคนบนโลกนะคะแต่มันมีมาก่อนอยู่แล้ว Here's the thing, and it's the truth. Earth people are going to have to give up radioactive, man-made materials, bombs, and all that because they are banned outside of Earth. คนบนโลกก็ต้องเข้าใจในจุดนี้ก่อนนะคะก่อนที่เราจะไปร่วมกับพันธมิตรอะไรได้นะคะเราจะต้องทิ้งพวกระเบิดหยุดการใช้ระเบิดหรือนิวเคลียร์ต่างๆหรือ radioactive ต่างๆก่อนนะคะ There's nothing but negative outcomes come from that kind of stuff. จะในพวกของระเบิดหรือสิ่งต่างๆเหล่านี้นะคะมันไม่มีอะไรดีเลยนะคะมันมีแต่เรื่องลบๆที่ส่งออกมา It is not a source of energy that can compel people faster than the speed of light. ไม่มีพลังงานไหนนะคะที่จะเร็วกว่าspeed of light นะคะ There's no such thing as radioactive warp core engines like Star Trek portrays in the future 2,000 years from now. It does not exist. และบนโลกของเราก็จะไม่เป็นเหมือนในหนังของ Star Trek นะคะที่เราไปท่องเที่ยวต่างๆแล้วมีพวกอวกาศสงครามอะไรกัน That kind of thing was created by Gene Roddenberry based on science of the time. ภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะหรือผู้แต่งเรื่องนี้นะคะคือสร้างมาจากผู้เขียนนะคะในช่วงเวลาหนึ่ง
There's no federation out there. It's a galactic alliance of 450 plus million world spacefaring races. ไม่กาแล็กติกเขาเราไม่ได้เรียกว่าสหพันธ์นะคะในความเป็นจริงที่อยู่นอกโลกของเราแต่เขาเรียกว่าเป็นพันธมิตรกาแล็กติกซึ่งมีดวงดาว450ล้านดวงดาวนะคะที่เป็นพันธมิตรกันอยู่ Certain people, first couple of presidents and Eisenhower at the time, were met with aliens, people from other worlds, scared him. We were offered the ability to come out of all of pollution on Earth and change forever, and it was turned down. This offer was turned down by political leaders out of fear. ที่ผ่านมานะคะก็คือว่าผู้นำโลกบางคนแล้วก็ประธานาธิบดีของอเมริกาในอดีตนะคะพวกเขาได้รับเพราะว่ามีต่างดาวฝ่ายไม่ดีเข้ามาก่อนนะคะเมื่อฝ่ายดีเข้ามาเพื่อจะนำเทคโนโลยีต่างๆมาให้แต่ถูกปฏิเสธเพราะความกลัว It was done a number of times and turned down. มีการพยายามนะคะที่จะเข้ามาช่วยเหลือหลายครั้งแต่ทุกครั้งนั้นถูกปฏิเสธ From fear. จากความกลัวทั้งหมด There isn't any race out there that comes into our solar system now that has any intent to run our governments or take over the earth. That's childish. No, it's nonsense. ไม่มีเผ่าพันธุ์ของต่างดาวต่อเผ่าพันธุ์ไหนเลยในตอนนี้นะคะที่จะเข้ามาต้องการเพื่อจะควบคุมโลกนะคะเป็นความคิดที่เหลวไหลมาก No one would want the terrible burden of trying to run all the different fighting countries on earth. There's not even one government on this planet. ไม่มีใครเข้ามาอยากเข้ามายังโลกใบนี้ควบคุมโลกใบนี้นะคะที่รัฐบาลของต่างประเทศต่างๆก็คือการต่อสู้กันนะคะไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน This work that we're doing with people from other worlds is for the benefit of all life on earth, political, religious, the populace, the animals, the plants, all of it. งานที่เพื่อนต่างดาวต่างมิติของพวกเราทำกันอยู่ตอนนี้นะคะเพื่อประโยชน์ของทุกคนบนโลกเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นคลาสสิฟายผู้นำศาสนาหรือทุกคนบนโลกทุกๆคนประโยชน์เพื่อทุกคน At some point, it's inevitable that the political systems on earth will be one government, a benevolent government. ในอนาคตนะคะเมื่อถึงจุดหนึ่งเนี่ยในรัฐบาลโลกทั้งหมดเนี่ยนะคะเราจะมีเป็นเพียงแค่รัฐบาลฝ่ายดีเพียงรัฐบาลเดียวที่ดูแลโลก I don't blame the people of earth for doing all the diabolical, nasty things they do to life and to each other because fear is driving them. สกัดเองไม่อยากจะโทษคนบนโลกนะคะที่เราทำสิ่งโหดร้ายป่าเถื่อนอะไรต่างๆเพราะทุกคนเนี่ยมันมีความกลัวที่ขับดันพวกเขาอยู่ The real truth is that there's only one thing anybody on earth will ever have to give up. มีอยู่สิ่งเดียวนะคะที่คนบนโลกจะต้องทิ้งมันไป The artificially created and implanted emotion, fear. ก็คืออารมณ์ความรู้สึกกลัวที่เป็นสิ่งประดิษฐ์ที่ถูกสร้างขึ้นมาต้องทิ้งมันไป It is not a natural human emotion. ไม่ได้เป็นอารมณ์ปกติของคุณ If people could remember their galactic history and lives they lived out there in the other worlds, they would know this. ถ้าเกิดว่าเราจำนะคะเรื่องของชีวิตที่อยู่ในกาแล็กติกอื่นหรือกาแล็กซี่อื่นที่เราเคยมีมานะคะซึ่งทุกคนเนี่ยนอกโลกของเราก็รู้กันดี Of course, this means that they once did know it. ซึ่งพวกเราเองก็เคยรู้เรื่องราวต่างๆเหล่านี้มาอย่างดีนะคะ When you imagine being at 10,000 meters in the atmosphere, this is easy. You just daydream what it would be like to be up there in the atmosphere, looking down through the roof, seeing you hovering there above your body. จินตนาการว่าตอนนี้อยู่ที่10,000 เมตรนะคะแล้วมองกลับลงมาแล้วมองไปรอบๆนะคะแล้วกลับลงมามองอย่างร่างกายแล้วก็ตัวเราที่ลอยอยู่เหนือเพดานห้องเหนือร่างกาย As an atma, you're multidimensional capable. You're up there, Chantiel and Tonalty are beside you, and you're down there hovering above your body, both places at the same moment. นะคะเรามีความสามารถในการไปได้ทุกมิติซอนทิลโทโดทิลตอนนี้ก็อยู่ข้างๆนะคะแล้วมองลงมาแล้วก็เห็นร่างกายของเราอยู่ทั้งสองที่พร้อมกันในเวลาเดียวกัน And you look beside you and you see these beings showing you this perfect physical 36-year-old young adult body. These two beings are hundreds of years old compared to Earth people. คุณหมูมองไปทั้งข้างๆนะคะก็จะเห็นคู่สามีภรรยาที่เป็นร่างกายทางพลังงานนะคะอายุประมาณ36 ปีนะคะแต่จริงๆแล้วพวกเขามีอายุหลายร้อยปีนะคะ Which means they have bodies aboard a ship that hovers outside of Earth's atmosphere right now, and they're asleep in the back of the ship. พวกเขาอยู่ในยานลำหนึ่งนะคะที่ลอยอยู่ในอวกาศนะคะที่อยู่นอกโลกของเรานะคะพวกเขาร่างกายของพวกเขาเหมือนนั่งหลับอยู่ในยาน
And you realize now you're showing Chantil and Tontiel a body that looks like you. Trim, flawless, handsome, about 36, made of energy. This is how you present yourself to others. แล้วคุณหมูเองก็แสดงร่างกายที่เป็นพลังงานอายุประมาณ36ปีหุ่นกระชับสมส่วนหล่อเป็นแสงสว่างสวยงามนะคะให้กับทั้งคู่ได้เห็นด้วย Next thing you know, you're in space, standing in a circle of people around Ambassador Turellian, which I'll describe for you. อีกแป๊บเดียวนะคะคุณหมูก็มาลอยอยู่ในอวกาศแล้วโดยที่มีบีอิงต่างๆยืนล้อมรอบโทเลเรียนอยู่ He's standing in the center of a circle. When you look out in space out here, you can see Earth in the distance, polar ice caps, blue oceans, landmass, barren moon orbiting the planet, doesn't turn on its axis, but it doesn't appear black to you out here. คุณหมูนะคะมองไปนะคะเราจะเห็นโลกของเราที่อยู่ในระยะประมาณไกลๆนิดหนึ่งนะคะเราก็จะเห็นทวีปขั้วแม่เหล็กเห็นหิมะนะคะเห็นทวีปเห็นมหาสมุทรแล้วก็เห็นดวงจันทร์ของเราแล้วก็เห็นดวงจันทร์ที่ไม่หมุนรอบตัวเองหมุนรอบโลกนะคะแล้วก็ความมืดต่างๆที่รอบจักรวาลของเรา You're an atma hovering above a form you're showing others. You're really the spherical form. And everything looks like white golden light around you. You can see billions of stars in the galaxy all around us, clear as day, but everything's a white golden light that's supporting that. ตอนนี้นะคะคุณหมูก็คือเป็นร่างกายทางพลังงานก็คือแอตมาตัวตนที่แท้จริงของเราลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงานมองไปรอบๆนะคะทุกที่เต็มไปด้วยแสงสีขาวทองและมีกาแล็กซี่ลอยอยู่ทุกที่นะ This force, this one sound, this first primordial sound, we call the hue. People on earth pray to it and call it divine spirit without really understanding how to work with it. พลังงานนี้นะคะเป็นพลังงานเสียงแรกของการสร้างสรรค์นะคะซึ่งเป็นพลังงานที่คนบนโลกร้องขออวยพรกันนะคะแต่ว่าไม่รู้วิธีการทำงานกับพลังงานของพระเจ้านี้ I'm not blaming them or criticizing them. I'm simply stating that faith and belief should lead to direct experience and knowing. ไม่ได้ตำหนิหรือว่ากล่าวใครนะคะแต่ว่าความเชื่อหรือศรัทธาต่างๆเนี่ยควรจะนำไปสู่การรู้ได้ด้วยตัวเอง There is a source behind all creation, many dimensions above what people on earth call the void. It does not require that we pray to it. พระผู้สร้างนะคะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการสร้างสรรค์ทุกสรรพสิ่งนะคะไม่เคยร้องขอให้ใครต้องมากราบไหว้หรือบูชา It requires only one thing, ขอเพียงอย่างเดียว that we know it personally and respect it and each other. ให้เรารู้ได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วก็เคารพในทุกคน That's it. แค่นั้นเอง The reason for this is also simple. เหตุผลก็คือง่าย We are meant, and our destiny and why we exist, the answer is simple. We're meant to be trustworthy, conscious co-creators with the source behind all life. ๆพวกเราถูกสร้างกันขึ้นมานะคะเพื่อให้เป็นผู้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้างอย่างน่าไว้จะอย่างด้วยความรักและความเคารพกันนะคะ Remember, your secondary and primary implants, we'll get into that, are turned off. So out here, you have the freedom in this pure hue to remember this. เพราะว่าตัว secondary implant กับ primary implant นั้นถูกปิดไปแล้วนะคะตอนนี้คุณหมูมีอิสระในการที่จะรู้สิ่งต่างๆเหล่านี้ได้ This is why we go out in space outside of Earth as Atmas in order to do this work. นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องออกมานอกบรรยากาศโลกนะคะมาทำงานนี้กัน I do not remove secondary or primary implants because the body that I have grew up on Earth as well. So I leave that to beings that respect each other, that know how to do this, that don't have subconscious minds, were never born on Earth. ก็เองสามารถที่จะ remove secondary implant หรือ primary implant ได้แต่เพราะเขาเองถูกส่งมาให้เกิดในร่างกายนี้ตอนอายุ3 ขวบนะคะเขาจึงให้เพื่อนต่างดาวต่างมิติที่ไม่มีจิตใต้สำนึกหรือความกลัวใดๆเป็นและไม่เคยเกิดบนดาวโลกนี้ทำงาน They know what they're doing. พวกเขารู้ว่าเขาต้องทำอะไร They cannot be manipulated or controlled by anybody's selfish interests on planet Earth. คนที่เห็นแก่ตัวบนโลกนะคะไม่สามารถสั่งการควบคุมอะไรพวกเขาได้ They're way beyond that. พวกเขาอยู่สูงกว่าตรงนั้นมาก What motivates them is how uplifted they become when they remove these things from people that have been trapped by this. แรงบันดาลใจหรือสิ่งที่ทำให้พวกเขาทำงานนี้นะคะก็คือความเบิกบานที่ได้ช่วยเอาอิมพลานออกให้จากคนบนโลก So Ambassador Turellian is in the center of circles. Pari's over to the left of you. Chantiel standing to your left. His mate, Tonaltial, standing to the right, and I'm a little further over. Master Ramu's towards
the planet with his staff and masteral pellums further out in space around this circle. Ambassador Tolarian ยืนอยู่เป็นจุดตรงศูนย์กลางนะคะแฮร์รี่อยู่ขยับไปทางซ้ายไกลๆหน่อยนะคะแล้วก็ซอนชิลอยู่ฝั่งซ้ายของคุณหมูใกล้ๆคุณหมูทางฝั่งขวาก็คือสกอตที่อยู่ไกลออกไปแล้วก็โทนเดอร์ทิลอยู่ตรงข้างๆฝั่งขวานะคะแล้วก็มาสเตอร์รามูอยู่ฝั่งโลกถือไม้เท้าแล้วก็ฝั่งตรงข้ามก็เป็นมาสเตอร์โอเปรัมTrellian is showing you a form that looks human. It's 18 feet tall with a white gown on. He's got long blonde hair, slightly curvy to his shoulders, slightly pointed ears, beautiful blue eyes. Looks like a Greek god about 36, but 18 feet tall. Ambassador Tolarian นะคะผมยาวประบาดดวงตากลมโตสีน้ำเงินนะคะหูแหลมใส่ชุดกราวรองเท้านะคะสูง18ฟุตลักษณะคล้ายๆกับพระเจ้ากรีก He is a member of the Seres race, 12-stranded DNA. We get our DNA from them in galactic history. They immortalized their bodies in a special way over 1 billion Earth years ago. เผ่าพันธุ์เซเรนเนี่ยนะคะก็คือเป็นเผ่าพันธุ์นะคะที่เกิดมาเมื่ออะไรเป็นพันล้านปีมาแล้วนะคะแล้วเขาก็มีวิธีการเก็บ DNA เขามี DNA 12 สายแล้วเขามีวิธีการทำร่างกายให้เป็นอมตะโดยการเก็บ DNA ไว้ในหยดน้ำที่ตัวตนที่แท้จริง They simply took apart the DNA on a molecular level as an atma, stored it in a teardrop, one faculty in the yellow layer just outside the white core of their being, and when they need to make a body up, they draw on the omnipresent hue around them, manifest it, carry out a mission, and then put it away. วิธีการนะคะที่ใช้เก็บร่างกายให้เป็นอมตะก็คือเหมือนกับไปแยกโมเลกุลที่เป็นของที่เป็น DNA มาเก็บไว้ในหยดน้ำในแถบสีเหลืองนะคะเมื่อต้องการใช้ร่างกายเพื่อปรากฏให้ใครได้เห็นก็คือไปเชื่อมต่อนำพลังงานฮิวเนี่ยเข้ามาทำงานร่วมกับ DNA ตรงนี้เมื่อใช้เสร็จแล้วก็คือเก็บกลับมาไว้ที่หยดน้ำเหมือนเดิม They don't have the burden of pushing around a body, feeding it, going to the bathroom, or anything like that. So he serves an example of our potential. เผ่าของเซเรนนะคะคือไม่จำเป็นต้องมีชีวิตประจำวันเหมือนพวกเราไม่ต้องเดินไปไหนมาไหนหรือไปกินอะไรนะคะพวกเขามีอิสระดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เซเรนทำให้เราอยู่ตอนนี้ก็คือเป็นตัวอย่างให้เราสามารถจะทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ Out here in space, in the hue, no negative nature can be recorded there, or brought there from Earth, or put into it. It does not accept it. ตอนนี้เราอยู่กันที่นอกโลกนะคะในบรรยากาศนอกโลกตรงนี้ไม่มีพลังงานลบใดๆหรือบรรยากาศของโลกที่เป็นลบมาอยู่ในรวมปนกันได้เลย When you look further out in space away from a circle of people, you see a ship about 30 feet across. It's got a blue-gray metal and a blue anti-gravitic light around it with 3 semi-ferric pods on the bottom, and you can see right into it. เรามองไปคุณหมูมองไปไกลๆนะคะเห็นยานขนาดประมาณ30ฟุตนะคะมีเส้นที่เหมือนกับเป็นพลังงานแสงสีฟ้าออกที่เป็นต้านแรงโน้มถ่วงนะคะแล้วใต้ยานเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเครื่องวงกลม3 อันนะคะ You can see into it because you're an Atma running a pure energy body that looks human, and you're able to do this. ยานนี้สีน้ำเงินเทานะคะซึ่งคุณหมูสามารถจะมองทะลุยานได้เพราะอาตมาสามารถมองทะลุทะลวงได้ทุกสิ่ง Inside, you can see 4 couples. 2 sitting in the lounge in the back with their heads down, apparently asleep. 3 couples running a semicircular crystalline control console. ในยานนะคะจะเห็นคู่สามีภรรยา1 คู่เหมือนนั่งหลับอยู่ด้านหลังยานส่วนอีก3 คู่ยืนอยู่ที่คอนโซลเป็นรูปเครื่องวงกลมนะคะกำลังทำงานควบคุมยาน This is one of many scout ships stationed in our solar system now. A parent vessel is in the ice rings of the rings that make up the frozen water that make up the rings of the planet Saturn. ที่เห็นนี่คือเป็น1 ในยานสำรวจนะคะซึ่งมีฐานอยู่ที่ดาวเสาร์นะคะอยู่ในวงแหวนน้ำแข็งที่อยู่รอบดาวเสาร์ซึ่งวงแหวนนั้นก็คือสร้างมาจากน้ำแข็งถูกสร้างมาจากน้ำแข็ง That ship is over a mile long, and it is shown on the front of the Ceres agenda book. ยานแม่ที่อยู่ที่ดาวเสาร์นะคะก็ยาวประมาณ1 ไมล์นะคะอยู่ปรากฏได้เห็นบนหน้าปกหนังสือ The Series Agenda Then you realize the man and woman standing beside you, the spherical atmas hovering above them like you are Shantiol and Tonaltiol. And you realize those 2 bodies are asleep on the ship, and they're out of their bodies to conducting this work for you. แล้วคุณหมูก็เห็นว่าบีอิงที่อยู่ข้างๆคุณหมูก็คือชอนจิลกับโทโนจิลนะคะเป็นร่างกายทางพลังงานซึ่งร่างกายของเขาที่เป็นร่างกายของเขานั่งหลับอยู่ในยาน
The golden white light around us here in space has a sound to it, and it's kind of like soft, gentle, rumbling thunder everywhere, but it's uplifting. แสงสีขาวทองเนี่ยที่เราเห็นกันเนี่ยนะคะเป็นแสงที่มีเสียงเหมือนเสียงฟ้าร้องอยู่ในนั้นนะคะเป็นเสียงเหมือนเสียงห่ำแล้วก็เป็นเสียงที่ฟังและเป็นพลังงานที่สูงนะคะ And then Chantil and Tontiel point, and they're standing beside you, and you see the Atmayor hovering up a little bit further away, up higher, and you have this form made of energy that can see. Looks like you have physical eyes, so you can see objectively what's about to happen. อ่าคุณคุณหมูนะคะเห็นว่าแอดมาเราเนี่ยนะคะที่ลอยอยู่นะคะไปสูงขึ้นไปเนี่ยนะคะแล้วเราร่างกายทางพลังงานของเราเนี่ยมีตาที่เหมือนร่างกายตาเนื้อนะคะสามารถที่จะมองเห็นสิ่งต่างๆได้ There is a field of energy very large that surrounds the outside of the atom, the outer golden layer. It's outside of it. It looks exactly identical to the electromagnetic field that surrounds the planet Earth. ที่แอดมาตัวตนของคุณหมูนะคะจะมีสนามพลังงานใหญ่ๆอยู่นะคะที่กลุ่มรอบแอดมารอบแสงสีขาวทองรอบแอดมาอยู่นะคะซึ่งพลังงานตรงนี้เหมือนกับสนามพลังงานของโลกเลย There's also one of those around your physical body back on Earth. It's not a thin aura of colors like people think of on Earth. It's a huge field. Comes out the top of your head, goes in the bottom of the spine. It's round. It's like the one that circles the planet Earth. ที่ร่างกายของคุณหมูที่โลกเนี่ยนะคะก็คือมีสนามพลังงานใหญ่ๆซึ่งใหญ่กว่าออร่าที่คนบนโลกเข้าใจกันนะคะมันมีพลังงานที่ส่งมาจากขั้วเหนือแล้วส่งกลับเข้ามาขั้วใต้พลังงานนี้เป็นพลังงานรูปแบบเดียวกับพลังงานสนามแม่เหล็กไฟฟ้าของโลก It is in that field of energy, not in the atma, that implants are put. That's where they're placed. ในสนามพลังงานนี่แหละค่ะที่implant ฝังเอาไว้ You can see out in that field of energy, about 2/3 of the way out from the outer layer of the atma, kind of an oval white light in 3 positions in a triangle pattern. คุณหมูเห็นนะคะจากแอดมาของเราแล้วก็ออกไปที่สนามพลังงานประมาณ2/3ของสนามพลังงานทั้งหมดเนี่ยนะคะคุณหมูจะเห็นเป็นจุดวงรีสีขาวเป็นแสงอยู่ตรงนั้น3จุด In your case, they are on a parallel plane with the core of your atma. There's one behind the backside. You can see right through the atma. This is you. And there's one to the left and one to the right. And they're connected in the electromagnetic field, not through the atma. มันจะมีอยู่3จุดนะคะอันนึงคืออยู่ด้านหลังของแอดมานะหมายถึงว่าตรงแกนกลางของคุณหมูนะคอย energy เนี่ยด้านหลังแล้วก็จะมีด้านซ้ายกับด้านขวาไม่ได้อยู่ในแอดมาค่ะอยู่ในสนามพลังงาน Those were put there not for your free will and was done to you sometime before you were born on Earth. มันตัวนี้ถูกฝังเอาไว้นะคะเมื่อนานมาแล้วก่อนที่คุณหมูจะมาเกิดยังโลกใบนี้ Chantal and Tolital are moving you, and you're moving with them, up to this one on the left, 2/3 of the way out in this electromagnetic field. And they're reaching in together with their hands and lifting this oval sphere of light. Looks pretty. They're bringing it up to show it to you. ทั้งชอนทิวโทนทิวแล้วคุณหมูนะคะเราเหมือนกับเราไปที่นั่นเราลอยไปที่อันที่เป็น implant อยู่ฝั่งซ้ายนะคะแล้วเอาตัวนั้นออกมาแล้วก็เอามาให้คุณหมูดู The hole that was there has been filled in by the electromagnetic field, so there's nothing there now. And then you begin to see what's in it. ตรงจุดที่เอาถูก implant ออกไปมันเหมือนกับเป็นรูอยู่นะคะก็ตรงนี้สนามพลังงานนี่ก็ถูกปรับให้เรียบนะคะแล้วเรากลับมาดูว่าในนี้มันคืออะไร You're aboard a ship a long time ago. คุณหมูก็คือขึ้นยานอยู่บนยานเมื่อนานมาแล้ว The captain เป็นกัปตัน had a Galactic Alliance uniform on. ใส่ชุดกาแล็กติกนะคะ Little silver galaxy on the right chest with a 4-sided golden-sided pyramid, quartz capped, with 3 blue stars in triangular formation above it. ใส่ชุดกาแล็กติกนะคะชุดสีน้ำเงินเทาแล้วก็ด้านอกขวาของชุดกาแล็กติกเป็นเครื่องหมายสัญลักษณ์ของกาแล็กติกก็คือเป็นกาแล็กซี่สีเงินมีพีระมิดทอง4ด้านแล้วก็ตรงยอดพีระมิดเป็นควอร์ตนะคะแล้วก็มีดวงดาวน้ำเงิน3ดวงเป็นรูปสามเหลี่ยมวางอยู่เหนือพีระมิด The ship is just beginning to land in a circular pad by a huge clear crystal dome covering 3 golden pyramids.
ยานลำนี้นะคะกำลังจะลงจอดตรงที่พื้นที่โล่งกว้างซึ่งอยู่ในโดมแล้วก็มีพีระมิดอยู่ในนั้น3 อัน You're getting out. You're one of many personnel like this from the Galactic Alliance, and you're walking towards this oval entrance inside this dome city. แล้วคุณหมูกับคนอื่นๆก็ออกมาจากยานนะคะเพื่อเดินเข้าไปในโดมที่ประตูทางเข้าโดมที่เป็นรูปวงกลม And you stop and take a breath of pure air, and you look out and see there's 3 suns in the sky of this planet. คุณหมูหยุดคุณหมูหยุดแล้วก็หายใจนะคะแล้วก็เห็นมีดวงอาทิตย์3 ดวง This is a trinary sun system. ที่นี่เป็นดาวที่มีดวงอาทิตย์ระบบดวงอาทิตย์3 ดวง Astrophysicists and astronomers today on Earth, the most highly aware, know that most of the suns in our galaxy are binary 2 or trinary 3, not one like ours. ตอนนี้นะคะนักวิทยาศาสตร์หรือนักดาราศาสตร์ของโลกเราก็ได้รู้แล้วนะคะว่าในระบบสุริยะของเรากาแล็กซีเราเนี่ยมีระบบดวงอาทิตย์ที่2 ดวงหรือ3 ดวงไม่ใช่ไม่ต่างจากดาวโลกของเรา You can see almost a lagoon going out to an ocean. It's kind of a blue, slightly lavender color, and it's glowing a foot above the water. เราเห็นเหมือนกับเป็นลากูนเหมือนเป็นทะเลสาบอะนะคะออกสีม่วงๆนะคะแล้วก็ด้วยพลังงานมันส่องความแสงขึ้นมาเป็นฟุตนะคะ Because normal planets, which Earth isn't now, bodies of water are highly charged with the hue. ดวงดาวที่เป็นปกติเนี่ยนะคะทุกดวงดาวทุกสิ่งต่างๆไม่ว่าน้ำหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะมีพลังงานชาร์จจากฮิวนะคะเป็นแสงออกมา Earth's oceans have been depleted, except near the equator where there's a little more energy there. แต่ว่าต่างจากโลกของเรานะคะซึ่งพลังงานตรงนี้มันถูกทำลายไปนะคะยกเว้นว่าบางส่วนที่อยู่ในเส้นศูนย์ของโลกเรายังมีพลังงานเหลืออยู่บ้าง Water, H2O, is a medium through which advanced beings communicate over long distances between planets, even galaxies. น้ำนะคะหรือว่าสร้างมาจาก H2O นะคะเป็นสิ่งที่ being ต่างๆนะเขาจะมีการใช้สื่อสารทางจิตกันนะคะระหว่างดวงดาวต่าง This is becoming known on Earth in certain circles. ๆมันจะกลายเป็นเรื่องปกตินะคะในเวลาหนึ่ง This is a beautiful scene on another planet long ago. There's nothing negative about it, but it was used from your past, and so that if you found it or stumbled across it, you wouldn't want to get rid of it. มันเป็นภาพที่สวยงามนะภาพนี้ไม่มีอะไรผิดปกตินะคะแต่เป็นเพราะว่าในซีนนี้ภาพนี้แหละค่ะที่ถูกเอามาทำเป็นให้ implant ฝังไว้นะคะทำให้เราไม่อยากจะกำจัดมันทิ้ง Behind it is terror, torture, death, and intimidation, like we'll eat you, we'll kill you, we'll torture you if you try to remember who did this to you. ในเบื้องหลังความสวยงามตรงนี้นะคะมันก็คือเป็นโปรแกรมความทรมานการฆ่าตายแล้วบอกว่าจะถูกกัดกินจนตายนะคะถ้าเกิดพยายามจะจดจำตัวเองได้ So you don't want it there. คุณหมูไม่ควรจะเก็บมันไว้ Shantial is simply lifting this sphere of light up. Remember, his fingers, his hands are made of energy of the hue. And he's just moving his fingers together, and the image shrinks and vanishes in a puff of white golden light and joins the energy around us. ชันซิลนะคะเขาค่อยๆเอานิ้วทั้ง5 นิ้วของเขาอะแล้วค่อยๆบีบนิ้วออกมาบีบนิ้วให้ชนกันนะคะตัวในภาพเนี่ยอันตรธานหายไปรวมกับพลังงานของฮิว And they move you around to the backside of this electromagnetic field further out in space and turn you around. So you're looking at this other oval of light hovering in there. แล้วเขาก็พาคุณหมูนะคะไปที่ตรงไอ้ตัวที่อยู่ด้านหลังของแอตมาของคุณหมูนะคะก็ไปที่นั่นนะคะที่เป็นวงรีที่เป็นแสงอยู่ตรงนั้น Tontial, his mate, moves into it, lifts it out, brings it up to you so that you can see what's in it. โทนทิลเขาก็ไปเอาตรง implant ตัวนี้นะคะออกมายกมาให้คุณหมูดูว่ามีอะไรอยู่ในนี้ Remember, beings that have the technology and the spirituality to get out of their bodies and have the technology to do this, they understand how to do this effortlessly. อย่าลืมนะคะว่า being ต่างดาวต่างมิติเขามีเทคโนโลยีแล้วเขามีความสามารถในการที่เอาเดินทางออกนอกร่างกายของเขาได้เขาสามารถทำงานนี้ได้อย่างง่ายๆเลย They have no fear of misdirecting them, no subconscious mind. พวกเขาไม่มีความกลัวไม่มีอะไรไม่มีจิตใต้สำนึกของความกลัวใดๆเลยนะคะ So you're a boy, about 10, running along a stream, and it's a kind of a blue luminous stream, and there's a beautiful waterfall way in the distance coming down a long mountain range. คุณหมูอายุประมาณเป็นเด็กผู้ชายอายุประมาณ10 ขวบนะคะกำลังวิ่งอยู่ในลำน้ำเนี่ยนะคะซึ่งมันมีภูเขาอยู่นะคะเป็นน้ำที่ส่งมาจากภูเขา
There are two animals, one on each side about as high as your chest. They look kind of like dogs, but they have like a long, shiny, kind of a violet hair. เป็นลักษณะเป็นสัตว์สองตัวเหมือนคล้ายๆหมานะคะความสูงประมาณอกของคุณหมูนะคะเอ่อขนเนี่ยออกเป็นสีออกม่วงๆนะคะแวว And you sit down, and these dogs sit down with you, and you're petting both of them. These were pets. These were in a childhood on another world. แล้วคุณหมูก็นั่งลงหมาทั้งสองตัวนี้นะคะที่ลักษณะเหมือนหมาเนี่ยก็นั่งลงแล้วคุณหมูก็ลูบมันนะคะนี่คือเป็นสัตว์เลี้ยงที่ดาวอื่นนะคะ Again, this was a great lifetime. You lived several thousand years in that body. เป็นช่วงชีวิตที่ดีนะคะถ้าเกิดในช่วงยุคนั้นอายุประมาณเป็น2-3 พันปีนะคะหลายพันปี And this is because in more advanced science, the science has been figured out that what's called the telomere on the end of the DNA in humans on Earth, it shrinks every time the cells divide. That's aging. It does not shrink in more advanced races. ในดาวอื่นนักวิทยาศาสตร์ของดาวอื่นเนี่ยนะคะเขารู้วิธีการที่เมื่อเทโลเมียร์เนี่ยไม่เหมือนกับชาวโลกนะคะพอเทโลเมียร์พอเซลล์มันมีการเขาเรียกอะไรมีการขยายเนี่ยนะคะไอเทโลเมียร์ของเรามันจะสั้นลงแต่ดาวอื่นเขาวิทยาศาสตร์มันจะไม่สั้นลงทำให้ไม่อายุไม่แก่นะคะ So this is a scene you wouldn't want to get rid of if you happen to discover it. But this is subconscious becoming conscious. ซีนนี้นะคะถ้าเกิดคุณหมูไปเห็นด้วยตัวเองเนี่ยก็ไม่อยากจะเอาออกนะคะแต่ตอนนี้คุณหมูเห็นทั้งหมดแล้วนะคะจากการที่ไม่รู้ตอนนี้ก็เราจะมารู้แล้วนะคะว่ามีอะไรอยู่ So again, behind this beautiful scene, which was nothing wrong with that life, is this terror, torture, and death, this artificially implanted fear to keep you from remembering. เหมือนเดิมนะคะภายใต้เบื้องหลังนี้นะคะมันเป็นโปรแกรมที่ติดเอาไว้ก็คือโปรแกรมของความทารุณโหดร้ายความป่าเถื่อนการฆ่าตายนะคะทำให้เราไม่อยากจะจดจำตัวเองได้ Tonatiuh is simply spinning it on the top of her finger like a child playing with a toy, a ball, until it disintegrates and it's gone. โครโนทิลนะคะเขาเอาไว้ตัวไอ้วงรีแสงที่เป็นภาพสีเนี่ยนะคะหมุนอยู่บนปลายนิ้วชี้ของเขาเนี่ยนะคะจนมันหมุนจนมันอันตรธานหายไป And the hole that was there in the electromagnetic field is clean and clear. It's a white golden light moving around you, the Atma. รูหรือรอยตรง implant ที่อยู่เนี่ยนะคะก็คือว่าถูกปรับด้วยพลังงานของแสงให้เรียบแล้วนะคะก็คือที่อัตมาแล้วก็พลังงานนี่ก็ถูกปรับเรียบแล้ว And then they move you over to the one that's over in the right area of the electromagnetic field, 2/3 of the way from the outer layer of the Atma. ตอนนี้เขาก็พาคุณหมูไปตรงอันด้านขวานะคะทางด้านฝั่งขวาจากแอดมาเนี่ยออฟแอดมาไปนะขนาด2/3 ของสนามพลังงาน Now they're having you move into your own electromagnetic field. This is the human looking form, this energy, so you can see what's happening objectively. And they have you reach in with your hands. They've got one of their hands under each of yours, and you're moving it out of this field of energy so you can look at it. เขาพาคุณหมูไปตรงไอ้ด้านฝั่งขวานะคะซึ่งคุณหมูเองก็ลอยเข้าไปในสนามพลังงานของตัวเองนะคะแล้วคุณหมูก็เหมือนเอามือประคองไว้แล้วชอนจิวกับทุนจิวก็มือใต้มือคุณหมูอีกทีหนึ่งแล้วก็เอาดึงเนี่ยออกมาจากสนามพลังงาน And what you're looking at inside this is a round glass table out in a field, and there's these wicker type chairs around it, 3. And you're standing above this table, pointing to what looks like beautiful blue turquoise crystals, transparent. 5 of them around a central star. And this is making different tones. It's like making music. เหมือนกับว่ามันมีโต๊ะที่เป็นคริสตัลกลมๆนะคะแล้วก็เหมือนกับเป็นเก้าอี้3 ตัวแล้วคุณหมูเนี่ยยืนอยู่บนโต๊ะตัวนี้นะคะแล้วมันมีอะไรบางอย่าง3 อันนะคะที่มันจะเสียงเนี่ยมันจะส่งเสียงออกมาแบบไพเราะแบบต่างๆกันนะคะ You seem to be about 30 years old in that life. Human, but not from Earth. You have slightly bigger eyes than humans from Earth. ในภาพนี้นะคุณหมูอายุประมาณ30 ปีอายุประมาณ30 ปีนะคะก็อยู่ที่ดาวอื่นนะคะดวงตากลมโตกว่าคุณบนโลกของเราปกตินะคะ You're a scientist. เป็นนักวิทยาศาสตร์ Another one of the many things you've been made to forget from artificially implanted fear. ก็มีหลายอย่างนะคะที่เราทำให้ถูกลืมไปจากไอ้ตัวความกลัวนี้นะคะ So now that you're seeing this and you look and you can see what the environment is for yourself. The sky,
which is this daylight. You can see what's out in space. This is not near Earth. คุณหมูลองมองไปรอบๆตัวนะคะ เราก็จะเห็นเหมือนท้องฟ้านะคะ เห็นบรรยากาศรอบๆ ซึ่งมันต่างจากโลกใบนี้ของเรา This is the planet nearer to the center of the galactic core of the Milky Way galaxy. เป็นดวงดาวที่อยู่ใกล้กับ Galactic Core นะคะแกนกลางกาแล็กซีของเรา Tonal Teal is lifting your right hand into the center of this scene. Remember, it's a beautiful scene you don't want to get rid of, but it has this terror, torture, and death nonsense. It's not even your experience, so you don't want it there. โทนทิลนะคะเอามือคุณหมูเนี่ยเข้าไปตรงไปจับไอ้ตรงกลางของไอ้ตัววงไอ้รูปภาพเนี่ยนะคะ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่เป็นประสบการณ์ของคุณหมูแต่หมายถึงว่าไอ้ความกลัวต่างๆเป็นโปรแกรมที่ฝังเอาไว้นะคะ Now you are the atma, the white core of your being, looking at your hand in your own field of energy around you, this electromagnetic field. And ตอนนี้นะ they're asking you to disintegrate this thing. แอดมาแกนกลางคอยในที่ของคุณหมูที่แอดมานะคะกำลังมองดูร่างกายของคุณหมูที่เป็นพลังงานนะคะกำลังอยู่ที่ implant ตัวนี้ แล้วทั้งคู่ให้คุณหมูเนี่ยเอาทำภาพเอาจัดการตัว implant ตัวนี้เอง So Chantel's right hand and her left hand are underneath your two hands, and you watch this thing just turn into little particles of light and vanish. โทนทิลชอนทิลกับโทนทิลเดี๋ยวนะชอนทิลมือขวาโทนทิลมือซ้ายนะคะแล้วก็มือของคุณหมู2 มือเนี่ยอยู่ใต้อันนี้อยู่นะคะ ทั้งหมดก็คือเอามือจับอันนี้อยู่แล้วมันก็ค่อยเป็นแสงนะคะแล้วก็อันตรธานหายไป The hole where it used to be is clear and clean. ไอ้รอยตรงที่ implant อยู่นะคะ ตอนนี้ก็ถูกเคลียร์แล้วนะคะ มันสะอาดแล้ว Now you're standing looking towards Ambassador Trellian again. Chantel, Tony Tell beside you. They're still keeping off what's called your primary implant. ตอนนี้นะคะคุณหมูก็มายืนอยู่ต่อหน้าเทอร์เรียนอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ตัวชอนชิลโซโลจิก็ยังยืนอยู่ข้างๆตัว primary implant ของคุณหมูก็คือยังถูกปิดอยู่นะคะ The primary implant cannot be removed at this time. It's designed to kill your physical body if you attempt it. It's very diabolical. However, as you progress every night, when you do the hue and you ask for these beings' assistance, they will help you every night when you're out of your body. ตัว primary implant น่ะนะคะ มันถูกออกแบบมาว่าถ้าเกิดใครพยายามที่จะไปกำจัดมันร่างกายนี้จะถูกทำลายนะคะ แต่จากนี้ไปคุณหมูเนี่ยสามารถขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบีอิงต่างดาวนี้นะคะ ทุกคืนก่อนที่เราจะนอนนะคะ เพื่อให้เขาเข้ามาช่วยเรา Demonstrating what you should do at night before you put the body to sleep. You ก็ทำแสดงตัวอย่างให้ดูนะคะ ว่าคุณหมูควรจะทำแบบนี้ก่อนที่คุณหมูจะนอนหลับตอนกลางคืน You You And then ask the name of the people we've introduced to tonight to assist you further, because when you're ready, you'll sit in a white chair, one of a number, and those beings that can do this will help you be free of the primary implant, because it contains actual death and torture that happened to you. ก่อนนอนนะคะคุณหมูส่งฮิวไปแล้วก็ให้เอ่ยชื่อบีอิงต่างๆที่เราทำออกเจอร์นี่ในกันวันนี้นะคะ เพื่อเมื่อคุณหมูพร้อมแล้วเนี่ยวันหนึ่งก็คือจะไปเอาอิมพลานต์ออกที่ดาวเสาร์นะคะโดยรับความช่วยเหลือของบีอิงต่างๆซึ่งตรงนั้นแหละจะเป็นประสบการณ์จริงๆของคุณหมู Because once you review it on certain like holographic screens around you in a safe environment, it will become but a memory, and that negative thing will no longer keep you from remembering who you are, where you came from, and what your destiny is for existing. เมื่อเข้าไปในนั่งห้องเมื่อเข้าไปนั่งในห้อง12เหลี่ยมนี้แล้วนะคะ ภาพที่คุณหมูเคยถูกกระทำความทารุณโหดร้ายป่าเถื่อนต่างๆเนี่ยมันจะมาปรากฏให้เห็น ทีนี้เมื่อเราได้เห็นแล้วมันก็เป็นเพียงความทรงจำและจะไม่มีผลอะไรกับคุณหมูอีก There's another being that has appeared here. He's way up above Ambassador Trillian, high up in space, and that is Satnam. He's simply standing there, looking down, observing.
มีอีก being หนึ่งนะคะก็คือลอยอยู่เหนือเกาะซาลาเลียนนะคะก็คือซัดนามนะคะกำลังมองลงมาที่คุณหมู He looks to be about 36, bronze skin, like he's from India, but he's not. Gold colored eyes. He has 2 gold bracelets on his upper arms, a little white tunic dress from his waist down to his bare feet. Very strongly built, muscular, ageless. เห็นชัดนามนะคะก็คือเป็นผิวสีทองดวงตาสีทองแล้วก็มีกำไลทองอยู่ที่แขนทั้งสองข้างที่ร่างกายกำยำแล้วใส่เหมือนชุดเหมือนกระโปรงกรอมเท้าเปล่านะคะดูแล้วก็คือลักษณะคล้ายคนอินเดียแต่ไม่ใช่นะคะแต่ดูแล้วคือว่าเป็นอมตะนะไม่มีความไม่แก่เลย There's a beautiful atma hovering above the form he's showing you. It's pure energy, both of them. It's twice as many layers. It's just gorgeous, this atma. แล้วก็มีแอตมาตัวตนของสัตว์น้ำนะคะเป็นแสงสว่างสดใสแล้วสวยมากเลยนะคะลอยอยู่เหนือร่างกายทางพลังงาน He comes from the first plane on the other side, further higher up from what people on earth call the void. เราเรียกว่ามาจากดินแดนที่เหนือดินแดนความว่างขึ้นไป It's called the plane of the atma. เราเรียกว่าเป็นดินแดนของแอตมา And you came from there and much higher originally a long time ago. แล้วคุณหมูก็มาจากที่นั่นเมื่อนานมามากแล้ว Why such a being would agree to be here for us, it's beyond me, but it's a good thing. ทำไมบีอิงที่อยู่ในดินแดนที่สูงอย่างนั้นนะคะมาในการออกเดินในครั้งนี้ด้วยสกอตเองก็ไม่อาจจะรู้ได้นะคะแต่ว่าเป็นสิ่งที่ดี On the group journeys, which we're starting to go more into, we go farther out and deeper into other worlds and higher dimensions into Satnam's realm so that you can begin to remember all the higher faculties of knowing that you forgot a long time ago. ในกรุ๊ปเจอร์นี้นะคะเราจะไปกันไกลกว่านั้นนะคะไปกันมากๆเลยแล้วไปไกลกว่านั้นแล้วก็ไปเหนือดินแดนของความว่างด้วยนะคะเป็นที่ที่เราจากมาโดยที่พวกเราลืมไปหมดแล้วเมื่อนานมาแล้วนะคะ This is more about you remembering what you've already been so that you can go further in co-creating a different way of living and go into the future co-creating with the source behind all life. นี่คือเป็นสิ่งที่เราจะได้รู้ในสิ่งที่เราลืมกันมาอย่างยาวนานนะคะและเมื่อเราได้รู้แล้วเราก็ได้ร่วมสร้างกับพระผู้สร้างนะคะเพื่อประโยชน์ต่อทุกสรรพสิ่ง There are other master teachers here as well. Etta and Dinner here, they're Drens. They're hovering between Satnam and above Ambassador Trillian's head. มีมาสเตอร์ทีเชอร์อีกนะคะที่มาด้วยในวันนี้ก็คือเอธาเดนนะคะที่อยู่ตรงกลางระหว่างซัดนามกับทอร์เลียน Etta and Din are Drens. They're silica based, not carbon based like people on Earth. เอธาเดนนะคะเป็นเดรนนะคะมีเป็นซิลิกาเบสนะคะไม่ใช่คาร์บอนเบสเหมือนคนบนโลก They're from planet Oceania, where Opelum comes from. Their bodies actually exist. They immortalized those bodies in a different way 500,000 years ago. พวกเขามาจากดาวโอเชียนมานะคะแล้วก็ยังมีร่างกายเหมือนกับร่างกายเนื้อของพวกเราอยู่นะคะแต่พวกเขาก็มีวิธีการทำร่างกายเก็บร่างกายให้เป็นอมตะได้ในรูปแบบที่แตกต่างกัน Correct that. Not 500,000 years ago, 100,000 years ago. A little over that. พวกเขาเนี่ยมีชีวิตอยู่ประมาณ100,000 กว่าปีแล้วนะคะอาจจะมากกว่านิดหน่อยนะคะ I have to go back on the time track for me to remember, but it was a little later than 100,000 years. And I've been friends with them for that period of time. ซึ่งสกอตเองก็ต้องย้อนกลับไปในช่วงเวลานั้นนะคะก็มากกว่า100,000 ปีเล็กน้อยซึ่งสกอตเองเป็นเพื่อนกับพวกเขามาตั้งแต่ช่วงเวลานั้น They're wonderful, wonderful beings. พวกเขาเป็นบีอิงที่สวยงามมาก They're not human. The atma's hovering above them just like you. พวกเขาไม่ได้เป็นคนนะคะแล้วก็มีแอตมาลอยอยู่เหนือร่างกายเขาเหมือนที่เราก็มีแอตมาเหนือร่างกายเรา And you look down on your body on Earth and you realize you're hovering near the ceiling, and Chantil and Tontil are right beside you still. ตอนนี้นะคะคุณหมูเนี่ยปรากฏว่ามาอยู่ที่ลอยอยู่ที่เพดานห้องแล้วนะคะแล้วชอนทิลโทเดอร์ทิลก็ลอยอยู่ข้างๆคุณหมู There's a white golden light flowing through you, through the electromagnetic field that surrounds the atma near the ceiling, around the body, then it goes out into space, down through the Earth, and out into the galaxy, and right up the white golden shaft that is the axis of the Milky Way galaxy. แล้วมีแสงสีขาวทองนะคะก็ส่องผ่านสนามพลังงานรอบๆแอตมาแล้วก็ส่งผ่านสนามพลังงานรอบๆร่างกายแล้วก็ส่งออกไปยังโลกนะคะแล้วในอวกาศแล้วก็ไปที่แกนกลางกาแล็กซี It goes back to Source. Source, Prime Creator, what we call the Ancient One,
is many dimensions far above Satnam's realm. แล้วก็ส่งกลับไปยังพระผู้สร้างนะคะที่อยู่จากที่นี่ไปสูงมากๆนะคะอยู่เหนือดินแดนของสัตว์น้ำขึ้นไปอีกสูงมาก The realities up there have no negative nature. They are made of an energy. There's no suns or moons or stars there. What exists there is held there in place by beings. สถานที่แห่งนั้นนะคะไม่มีพลังงานลบใดๆนะคะไม่มีดวงจันทร์ไม่มีดาวไม่มีดวงอาทิตย์ใดๆเลยสถานที่ต่างๆนั้นก็คือเกิดขึ้นได้จากbeingต่างๆที่เขาช่วยกัน This is the kind of stuff we explore more during the group journeys. It's more beneficial to many more people. เราจะไปสำรวจหรือไปเที่ยวในดินแดนต่างๆเหล่านี้กันเวลาที่เราออกกรุ๊ปเจอร์นี่นะคะเพื่อประโยชน์สำหรับหลายๆคน So you know this energy moves through you, and you are now being a co-creator with it. พลังงานนี้นะคะก็คือส่งตรงมาที่คุณหมูแล้วก็คุณหมูก็เป็นผู้ร่วมสร้างด้วยนะคะ The Atma is made of exactly the same energy, identical to the source itself. It's just much larger than we are. อัตมาเองนะคะก็คือถูกสร้างมาจากสนามพลังงานเดียวกับพระผู้สร้างนะคะซึ่งพระผู้สร้างมีขนาดใหญ่กว่าเราเยอะมากนะคะ If you want to know again what you look at the front cover of the Emerald Doorway book. If you want to know what Etta looks like, he's illustrated in the Emerald Doorway book. ถ้าอยากรู้ว่าพระผู้สร้างลักษณะเป็นยังไงหรือตัวตนที่แท้จริงเราเป็นยังไงดูได้ที่หน้าปกหนังสือ The Emerald Doorway หรือถ้าอยากเห็นว่าเอท่ามีลักษณะยังไงก็ไปดูได้ในหนังสือ The Emerald Doorway Now, when you're ready, open your eyes. เมื่อพร้อมแล้วลืมตาค่ะ That is a secondary implant removal journey. นี่คือเจอร์นี่ของการเอา implant ออกนะคะ It cannot be reversed. จะไม่ถูกกลับมาถูกฝังอีกนะคะ All I ask is that you give respect to the beings that you met. They respect you. And if you ask them to help you every night when you go to sleep, they will. สกอตบอกว่าให้ขอแสดงความเคารพขอบคุณพวกเขาที่มาช่วยคุณหมูในวันนี้นะคะ แล้วพวกเขาก็เคารพคุณหมูอยู่แล้วนะคะกลางคืนขอให้พวกเขามาช่วยพวกเขาก็จะเข้ามาช่วย Now bring this recording to a stop.